Taani esimene tuletõrjemuuseum Nõukogude Liidus. Siin on 10 000 eksponaati, alates fotodest ja lõpetades tuletõrjeautodega. Eesti tuletõrjemuuseum asub Tallinnas Raua tänav 2 Päästeameti peamajas ja meie omakorda asume 5. korrusel, kus meil on kontoriruumid, uurijatel võimalus tööd teha ja tuletõrje ajalugu uurida. Ning meil on siin ka, nagu te näete, hoidla, kuhu on riiulitele ära mahutatud siis osakene tuletõrje ajaloost, mis muuseumil on. 15 sekundi jooksul pärast häiresignaali saamist välju valveauto õnnetuskohale. Tuletõrje ajaloo uurijale on kõige tähtsamad tuletõrje materjalide, trükiste, žurnaalide, dokumentide ja nii edasi vastuvõtu aktide, ehk siis materjal, mis on vastu võetud tuletõrje muuseumisse. Ja need on kirja pandud vastuvõtu aktide raamatusse, mis on Eesti tuletõrje muuseumil aastate kaupa. 81, 82, 76 näiteks. Ja kui me teeme lahti aasta 1976 vastuvõtu aktide registri, siis meil on siin kohe hakkab silma Valga materjalid, Nõmme, Kehtna, Rapla, Nõva, Adavere, Jõgeva, Otepe, Kuressaare ja hulk üle Eesti veel vabatahtlike tuletõrjeühingute materjale. Ja võtame ühe lahti näiteks. Võtame lahti näiteks Adavere VT protokolli raamat lehekülg 78, mida see akt meile ütleb. See akt ütleb meile, et on koostatud 22. märtsil 1976 ja esemete üksik asjaline loend ja seisukord on hea ja dokument Adavere vabatahtliku tuletõrje ühingu protokollide raamat alustatud 24. märtsil 1932, lõpetatud 6. juunil 1948, kirjutatud käsitsi eesti keeles, pitseeritud, nummerdatud lehti 146, kaante pealispinnal mõned kahjustused, lehekülgede nurgad võidunud. Ja sellist materjali saab muuseumist välja tellida ja teha märkmeid, isegi kopeerida ja kasutada Eesti tuletõrje ajaloo uurimiseks ja hüvanguks. Kaheksakümnendate aastate algul käivitas Eesti tuletõrje muuseumi rajaja ja pikaaegne direktor Jaan Vaarmann kogumiskampaania, kus siis maakondade kaupa inimesed ja tuletõrje ajaloo uurijad otsisid siis inimeste kaudu materjali ja tuletõrje ajaloost just maakonna kaupa. Ja kõik need kroonikad, nendes moodustasid kroonikad, on ka Eesti tuletõrje muuseumis olemas. Kroonika Võru tuletõrje ühiku kroonika, Viljandi rajooni tuletõrje kroonika ja Hiiumaa tuletõrje ühingu kroonika. Et kui lahti lüüa Hiiumaa tuletõrje ajaloo kroonika, siis näiteks leheküljelt 30 me näeme pilti Käina valla vabatahtliku tuletõrje ühingu juhatusest. Istuvad vasakult Johannes Marjaso, Gustav Akk, Kaksli, Gustav Teer, Eduard Peterson, Arnold Jaakso, seisavad August Lipu, Paul Tisler, Konstantin Noolmets, Gustav Rõõmus. Ja niimoodi on jõutud Hiiumaa puhul aastani 1900, tuletõrje sport näiteks, ka kajastatud kroonikas ilusti, hetkkomandode vahelisest võistlusest, väljaõppe, kõik materjal, mis puudutab siis tuletõrjata. Ja niimoodi aastani 1976 isegi. Ja kõik see materjal on olemas kaante vahel ja ajaloo uurijad saavad neid materjale kasutada muuseumis.
minu nimi on Raimo Kaubi ja olen siin Tuletõrje muuseumis varahoidja. Ja meil on siin üle 13 000 foto, mis kõik on kirjeldatud, mille kohta on teada arvud, millal nad on pildistatud, kes on fotograaf, kes on pildil. Ja näiteks mingi siit kartete karju võtta, et meil on kõik fotod kartoteki pandud. Ja siit kui võtta siit üks kaart, siis siin peal on kõik kirjas nii see, mis on pildil, kui ka pildistamise aeg ja koht. Nii et uurijal, kes tuleb muuseumisse, meie muuseumisse uurima, on ülevaade kohe, et kus on pilt tehtud, kas soovib tema uurimustöö juurde või mitte. Ja fotosid on meil veel siin ajal võtmata päris suur hulk, mida tuleb veel kirjeldada, mida tuleb veel digiteerida. Et üle poole fotokogust on digiteeritud ja olema ja kättesaadav muis.ee, ehk siis muuseumide infosüsteemis. Ja ka pool sellest on veel digiteerida, nii et suur töö on teha. Kogude Tuletõrje 32. aastapäeva pidustuste keskpunktiks oli traditsiooniline ümberlinna teatejõudus. Kui sa elad kaugemal kui Tallinnas, siis avasta enda ajaks Eesti Tuletõrje muuseum internetist. Kontaktid leiad siit. Ma tervitan teid ja tervitan seda inimese armastuse tööd, mis teie vabatahtlikult enese kanda olete võtnud. Meie tuletõrjad on aastakümnete jooksul näidanud oma ohvrimeelsust sellega, et nemad igal pool oma avitava käe on külge pannud, kus inimese varandust ja elu ähvardab. Element oli.